Kemudou ni sema tiko mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, savasava vinaka sara tu ga na lomalagi, draki vinaka tiko na vanua mai na mataka lailai me yacova sa vakalakala na matanisiga, draki vinaka sara tu ga na vanua ena yakavi edai. Sa kidavaki tiko yani ena yakavi ni vakadromu siga na aua ka da dau veinanumi kina ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni ko sa sema tiko mai qori ena Viti FM Facebook Live, qai sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, ena kena comments ira, qai vola toka mai kina na lima na yaca iko gadreva mera nanumi yani ena sere. Iko vola ga mai vei au na yaca ni vanua iko vakarorogo tiko mai kina, vata kei na lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula sara tu ena yakavi nikua ki Brisbane, Australia. Bula vinaka Meli na yaca levu, Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Sa vakayadra tiko yani kei na vuvale na yaca levu mai Brisbane. Bula vinaka Isikeli Drivati Yawe, ni bula vinaka turaga naita, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Kei kemuni na sa suku tiko na cakacaka, o sa gole tiko ki vale ena yakavi edai. Sa vakanuinui vinaka yani ena vodo basi, na vodo minibus kei na taxi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina, o sa qai lesu ki vale ni sa mai cava na job ena FM Suru na Belo. Ni ko sa vola tiko mai na nomu kerekere ena yakavi nikua, vola ga mai vakalekaleka. Yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca, vola sobu. Vaka ga qo nomu vola mai: Cunningham Stage 4, Marika, Luke, Johnny, Susana, ko lima na yaca, tuvana sobu. Sa cava tale e dua tale na siga ni veitarogi nikua vei ira na Form 7. Au vakanuinui vinaka ragone ni o a cakava sara vakavinaka na nomu pepa ni veitarogi nikua. Me kakua ni qai oti vaqo na siga nikua, o, au a sega sara ga ni sauma vinaka na taro ena taro ya. Au nuitaka ni o a sauma kece na taro, iko sauma sara vakavinaka na taro kece e tarogi vei iko na nomu pepa ni veitarogi nikua. Dua ga noqu kerekere, qai share-taka tu na video qo. Share-taka tu na video qo vei ira na nomu friends. Na levu ga ni nomu share-taka na kena vinaka, era dau rogoca tiko ga na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo ena veiyakavi. Mai na veimama na 4. Mai na veimama na 4 ki na 5 na kaloko ena veiyakavi kece sara, Moniti kei na Vakaraubuka. Era se bera vakadua ni dou sarasara, iko share-taka vei ira na video qo me rawa ni ra sarasara tale ga mai. Na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total of the Fijian Drua. Oti ga qo daru na sema tale ena sitoa nei Courts. Vinaka, na voqa ni Domo i Suliasi Uluilakeba kei na nona matasere The West Fiji. Sa vo e 17 na miniti me 5 na kaloko, au na kauti keda lesu tale ki na loma ni sitoa nei Courts, mai na Anaconda Town, mai Navua, na iotioti ni rogo ni Courts Chamakta, Dhamakta Diwali Promotion. Courts sa yawa dina, vakacava Mikaele? Boci loloma Mike, ena gauna qo na isau ni ya, na cakacaka mana ni peni damudamu ena vuku ni Chamakta Dhamakta Diwali Promotion ena yakavi vinaka nikua. Ena sogo tiko na kaloko, na sogo tiko na kaloko, na sogo tiko na sitoa ena 7 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai. Da baka meda na rogoca tale mada na iotioti ni tukutuku mai vua na Regional Manager, Mister O'Neill, ena yakavi nikua, sir. Vinaka Mika, otioti ni rogo on Viti FM from Courts, Anaconda Town, Navua today, Courts Sports World Cyber Cities, Chamakta Dhamakta Diwali promotion. Sa yawa dina. Okay, lutu sobu ni so ni yaya, e? Vakaciri loloma, e selesele te musuki, e rawa mada ga ni o tacaqe kina. Okay, kevaka dua na furniture item, davodavo, mattress, se dua na teveli ni ka. Rogoca na kena ka qi mai tu taucoko vei Courts. Okay, matching carpets, rugs, curtains, o sapasapa, se dua na misini culacula. Brand rogo levu ke kece taucoko, e tu taucoko vei Courts. Okay, yawa na sound ni mobile phone ni ka. Vakaciri loloma. Qai soli tale tu ga na FOC deals. Okay, yawa na sound ni koti ni dau. Sega ni dua na vanua kunea kina na sound ni koti ni dau qo vei Courts duadua ga e Navua. Okay, combo deals, loloma soli wale deals, Mika, that's why we say quality brands, great choice. Great choice, e tiko duadua ga vei Courts. Okay, you have time till 7 p.m. to do shopping here at Courts, Anaconda Town, Navua today, mataka Wednesday, only 2 days left, Mika. Peni damudamu na travel tiko e Nakasi. Okay, our Courts Unbeatable Diwali Roadshow team will be at Mega Complex, Courts Nakasi tomorrow. So tune in to Viti FM, listening from Suva Nausori corridor around Nakasi, Nausori area. One chance for you to come down to Courts Mega Complex, Nakasi tomorrow and also enjoy your peni damudamu deal. Vinaka vakalevu sara, Mister Neil, na veivakadeitaki. Ko gona, kakua ni vakawelewele, taka na veikoro voleka mai Nabukavesi, mai Qilai, dou bula vinaka mai Wainadoi, kei na kena veitikotiko volekata, dou bula vinaka mai Veivatuloa, mai Galoa, mai Serua, kei na veikoro volekata, rogoca, taba ni veiqaravi ni Courts ena sogo sara tiko ena 7 na kaloko ena yakavi nikua, cava tale ga i kea na kaurua ni peni damudamu. Coki ni coco ni veiqaravi ena vuku ni Chamakta Dhamakta Diwali Promotion, sa yawa dina ena vuku ni Viti FM, ena Anaconda. Vinaka, oti ga e vica tale na itukutuku ni veivoli oqo. Ena qai tomani tale yani na nomuni nanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Service Station. Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, da na qai rogoca na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi yani ena sere. Ni sa bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabutui vakayakavi. Sa ra veivuke tiko beka na gone era sa suka yani na vuli. Sa vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka. Sa vaqara lori tiko mo sa vodo lesu ki vale, vodo taxi, vodo minibus, se vodo basi, se na lori cava ga o tarova rawa oqori e gaunisala. Mo sa lesu kina ki vale ni sa mai cava na job edai. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Ena yakavi vinaka nikua na vakabula tale tu ena yakavi nikua vei iratou na ilawalawa. Bula vinaka Rosigani Tabua, bula vinaka Akuila Tabalo, bula vinaka Taci. O Tova, bula re Mike, vale ni madrai ga qo e Vunidawa, Amica qai Aci Sare, Marika Qio, bula vinaka turaga naita, Salusalu Matana, bula Mike, veivotai tu ga na dua na sere qori Brisbane, vei Esira kei Seru, Twin Ravutu, sa lesu tale. Dai, sa vakanuinui vinaka tiko yani na kena qaravi na itavi. Semi Ratu Maiale, Koivikau, Koicolo kei Viliame Volau. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Seru Twin Ravutu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua, rairai sa suka beka na vanua rogo levu o Australia. Na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Qo nomuni itokani Mike Radua. Vinaka na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Suliana Qalia, Roma Fatala, Nasavu Bua vata kei Seremaia Dabea, mai Naimalavau. Bula vinaka Thomas, mai Naiyato-Yasawa. Bula vinaka David Dakuna, David Dakuna, bula vinaka na vakanuinui vinaka ena vakadromu siga. Bula vinaka Simon Banuve ena Nadera Kidney Centre, Vasemaca Tabaleka, bula vinaka tau, buli tiko ga qo na Roji mai Tovolea mada o na tawa guilecava. Vinaka vakalevu na bula Roji, Vasemaca Tabaleka, Alex JL Soga, Cola vina Riki turaga mataqali, veivatai tiko ga na sere ka tarava qori. Me qai bau nanumi mai kina e Koroqaqa e Ba. Kalougata na veiqaravi, loloma levu mai Bordertown, mai South Australia. Bula vinaka Ana Tukuni, qo ga e Newtown, Ova, me ra qai votai tiko na sere qori o ira na marama ni Calia Women's Club mai Vuni, New Drovu. Bula vinaka vata tamai Vani Waikiti, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Simon e Banuve na Dera Kidney Centre, vakanuinui vinaka vakabibi o Ta, ka sa yacova mai nikua na yabaki 63 na yabaki ni nona bula. Bula vinaka Asenatha Grace, bula vinaka qo e Nadali e Nausori, Mereani Rauluni, sere ka tarava me qai nanumi sara tu mada mai kina mai Griffith, mai NSW, qo ga o Nasi Rauluni. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na gone ni Viti ni veiqaravi tu na cakacaka na program ni NEC mai Australia kei Niusiladi. Ni sa bula vinaka sara, loloma sara tu yani na nomuni vuvale kece e Viti. Sa na cava tale ga kina veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ni sa